En esta mañana serena te invito a elevar el corazón con la oración del Padre Nuestro. Mientras la luz se asoma, renovemos la fe Y. Recordemos que cada amanecer es promesa divina. Orar abre la puerta al Señor y nos envuelve con su dirección amorosa para la jornada. Padre nuestro que estás en el cielo, Señor Dios, al despuntar la aurora, mis pensamientos corren hacia ti como los ríos que después de la lluvia se apresuran a encontrar el mar. Me descubro pequeño ante tu grandeza, pero cercano a tu corazón, pues sé que habitas en los cielos y al mismo tiempo palpitas en cada latido de mi pecho. Bajo este cielo matutino que se tiñe de rosa y dorado, reconozco que eres el origen de todo aliento y el sostén de cada instante, y elevo mi voz con ánimo, reverente, deseoso de abrazar la vastedad de tu presencia. Contemplo las nubes que navegan, silenciosas, y las aves que inauguran la jornada con sus trinos. Y mi alma se siente llamada a unirse a ese coro eterno que proclama tu gloria. Padre celestial, nada te es desconocido. Percibes el temblor más leve de un gorrioncito y el suspiro que vive en mi pecho. Así, mientras el viento sacude la copa de los árboles, entiendo que cada susurro de la creación es una invitación a la confianza, un recordatorio de que tu mirada amorosa abarca los rincones ocultos de mi historia. En la quietud de este amanecer me reconozco criatura necesitada de dirección, como el peregrino que fija sus ojos en la estrella polar para no extraviarse. Así fijo mi mirada en ti, mi norte perpetuo. Tu trono está en los cielos, pero tus manos se extienden sobre mí con delicadeza de alfarero. Tú moldeas mi barro, lo humedeces con misericordia, lo calientas con la llama de tu espíritu y con paciencia infinita transformas mis aristas en vasijas capaces de contener gracia. Padre bueno, al reconocer tu altura no me siento distante, sino envuelto. Tu grandeza no se opone a tu cercanía, más bien la magnifica. Eres el Dios que vistió de resplandor el Sinaí y que, sin embargo, se inclinó para dibujar esperanza en la arena junto a la mujer acusada. Eres el pastor que guía galaxias enteras y aún así conoces mi nombre, el secreto de mis lágrimas y la historia que mis manos buscan escribir hoy. Esta mañana alzo mis brazos tal como un niño alza los suyos para que su padre lo tome. Sé que en los cielos te gozas al escuchar la voz de quienes confían. Tu oído no se cansa, tu mano no se acorta, tu corazón no se endurece. Por eso entro confiadamente a tu presencia, sin vestiduras de orgullo, sino con el manto humilde de quien sabe que su identidad florece al cobijo de tu amor. Padre que estás en los cielos, en tu altura hallo refugio. Las montañas pueden temblar y los planes humanos derrumbarse, pero tú permaneces inamovible. ¿Me recuerdas que cada hilo de mi historia está tejido en tu telar eterno, donde los colores oscuros se entrelazan con los claros para formar un diseño que hoy tal vez no comprenda, pero que un día contemplaré con asombro pleno? Por eso entrego mis incertidumbres y mis anhelos. Los deposito en tu regazo
seguros bajo tu cuidado. Como el águila que encuentra corrientes ascendentes para elevarse sin agotar sus alas. Así, deseo, Padre, remontar mi vida sobre las corrientes de tu espíritu. No busco la gloria testaruda de mis propias fuerzas, sino la ligereza que viene de apoyarme en tu fidelidad. Si el cansancio amenaza mi fe, recuérdame que quienes esperan en él, Señor, renuevan sus fuerzas, corren y no se fatigan, caminan y no se cansan, porque tú provees el aliento necesario para cada tramo de la senda. Miro al horizonte y más allá de los límites visibles pienso en tu reino sin fronteras y en tu eternidad sin relojes. Allí en la sala del trono los ángeles proclaman sin cesar: Santo, Santo, Santo. Mientras tanto, aquí en la tierra, yo balbuceo palabras impregnadas de polvo y esperanza. Tú tomas ese balbuceo y lo transformas en melodía contundente porque interpretas la música secreta que danza detrás de mis peticiones. Padre amado, mientras te nombro, la tierra misma parece latir con un júbilo antiguo. Las flores se abren sin miedo, los ríos siguen su cauce y hasta las piedras silenciosas se preparan para clamar si yo callo. Por eso elijo no callar. Te ofrezco mi voz temblorosa, mis silencios elocuentes, mis sueños a medio hacer. Te ofrezco mis victorias, para que no se contaminen de vanagloria, y mis derrotas, para que no se envenenen de desaliento. Reconozco, Señor, que mis pensamientos son a veces como ovejas dispersas, se asustan, huyen y terminan extraviadas en valles de ansiedad. Pero tú eres el pastor que recorre montes y quebradas hasta traer de vuelta a la oveja cansada. Coloca, por favor, sobre mis hombros tu cayado de ternura y disciplina. Enséñame a descansar en tu pecho, a escuchar el latido de tu fidelidad que nunca falla. Dios Altísimo, enciende en mí un fuego de adoración que arda sin consumirse como la zarza que vio Moisés. Que tu voz resuene en mi interior con la misma autoridad que al que hizo temblar aquel monte, pero con la dulzura que llevó al profeta a quitarse las sandalias. Porque al reconocerte en los cielos descubro que este suelo cotidiano se vuelve tierra santa. Haz que cada paso que dé hoy lleve la huella de quien sabe que su vida late bajo tu mirada vigilante. Aquí estoy, Padre, con mis manos abiertas como surcos dispuestos a recibir la lluvia. Que tu gracia caiga sobre mí y haga germinar semillas de paciencia, bondad y coraje. Concédeme ver más allá de los límites de mis fuerzas el horizonte que tú ya preparaste. Enséñame a levantar la vista como Abraham en la noche estrellada y a creer, aun cuando las promesas parezcan tan lejanas como esos luceros. No permitas que la rutina me robe el asombro, que cada cosa sencilla, el aroma del café, la risa de un niño, el abrazo sincero se vuelva sacramento, que me recuerde tu amor. Padre de cielos, dame pupilas entrenadas para reconocer tus guiños en lo ordinario. La luz que inunda calle, la brisa que refresca la palabra oportuna de un amigo. Así, mientras camino, cada latido se convertirá en
alabanza silenciosa que asciende hasta tu trono de majestad. Y ahora, con la claridad creciente de este día, deposito mi jornada entre tus manos poderosas, seguro de que la altura de tus cielos no impide cercanía, sino que la hace aún más milagrosa. Continúo mi oración con el corazón anclado en tu paternidad trascendente, mientras mi voz se eleva con confianza, buscando tu rostro. Santificado sea tu nombre, Señor mío. Al pronunciar tu nombre, siento que mi aliento se vuelve incienso y que cada exhalación perfuma la aurora con un aroma que solo el cielo reconoce. Santificado sea tu nombre. Así lo susurra mi alma desde lo más hondo, como un manantial que brota de roca antigua. Quiero que la santidad que rodea tu trono también circunde mis caminos, que lo sagrado deje de ser un ideal distante y se convierta en la textura cotidiana de mi existencia. Tú eres el Señor de toda pureza, la gloria sin mancha. Tu nombre es lámpara y espada, lámpara que ilumina las estancias ocultas del corazón y espada que corta las ataduras de la mediocridad. En el monte ardiente, Moisés se cubrió el rostro, pues comprender tu santidad desbordaba la capacidad humana. Yo, en cambio, me descubro el corazón para que tu fuego lo purifique. Quiero ser más que espectador de tu grandeza, participante de tu luminosidad. Padre Santo, cuando repites, yo soy Él, que soy. Las montañas tiemblan y los océanos contienen el aliento, pero también las heridas ocultas se suturan y los recuerdos rotos encuentran redención. Santificar tu nombre no es un canto lejano de querubines, sino la decisión radical de consagrar mis pasos a tu verdad. Como Isaías, me siento con labios impuros y sin embargo acercas una brasa encendida a mi boca para que mis palabras lleven tu eco. Tu nombre es fortaleza inexpugnable. Quien corre a ella encuentra refugio seguro. Ni la voz del acusador ni el rugido del miedo logran penetrar sus muros. Haz que mis pensamientos sean sentinelas vigilantes, celosos de la pureza que tu nombre exige. Si alguna idea turbia busca infiltrarse, que sea detenida en la puerta por la memoria de tu santidad, quiero que las murallas de mi mente exhiban estandartes de luz de manera que todo lo que suceda dentro proclame tu gloria. Santificado sea tu nombre en mis ojos, que contemplen la vida sin lujuria ni envidia, reconociendo en cada rostro la imagen del Creador. Santificado sea tu nombre en mis oídos. Que la crítica y la queja no hagan nido en ellos. Y si la alabanza, el consejo sabio, la música que inspira. Santificado sea tu nombre en mis labios, que rehuyan la murmuración y busquen la palabra que levanta, que se abran para defender al débil y callen cuando el silencio proteja la dignidad ajena. Santificado sea tu nombre en mis manos, Señor, que no se cierren por avaricia ni se apresuren a la violencia. Prefiero unas manos cansadas por servir que suaves por la ociosidad. Que cada línea de mi palma sea testimonio de obras de misericordia. Un plato compartido, un hombro ofrecido, una herida vendada.
Santificado sea tu nombre en mis pies. Guía sus huellas hacia sendas de justicia. Si tropiezo, endereza mis tobillos con la ternura de un padre que enseña a caminar. Cuando el mundo exalta nombres fugaces, yo elijo exaltar el tuyo eterno e inmutable. Hay marcas comerciales que prometen identidad, ideologías que ofrecen pertenencia y celebridades que venden brillo. Sin embargo, su fulgor se apaga al atardecer. Tu nombre, en cambio, es sol que nunca declina y estrella que nunca se extingue. Enséñame a no tatuar en mi corazón emblemas ajenos, sino a guardar con celo la impronta de tu santo carácter, para que mi identidad resplandezca con la luz que procede de ti. Santificar tu nombre, Señor, reclama integridad, que sea uno solo mi interior y mi exterior como la semilla que aún partida revela el mismo diseño en todas sus capas. Líbrame de la doblez, del aplauso que oculta la vanidad y del servicio que busca reconocimiento. Dame la alegría secreta de los actos ocultos, la dicha de sembrar en silencio, sabiendo que cada grano caído en buena tierra producirá fruto a su tiempo, y ese fruto llevará el sabor de tu santidad. Padre, que tu nombre sea santificado en mis relaciones, que el amor sea limpio, sin manipulación ni egoísmo disfrazado, que respire empatía a la conversación más breve, que la corrección fraterna sea bálsamo y no garrote, que la lealtad no dependa de la conveniencia. Si amo, que lo haga con paciencia, que todo lo espera. Si corrijo, que lo haga con mansedumbre, que todo restaura. Si celebro, que lo haga con humildad, que reconoce que toda buena dádiva procede de lo alto. Santificado sea tu nombre, Señor, en mi trabajo y estudio. Haz de mi escritorio, de mi aula o banco de taller un altar donde ofrezca lo mejor de mí. Que cada tarea lleve la firma invisible de la excelencia, no para mí, gloria, sino para que quienes vean la obra se pregunten de dónde procede tal dedicación y descubran que detrás hay un Dios santo que inspira a sus hijos a reflejar su perfección. Santificar tu nombre demanda valentía. Valentía para decir la verdad cuando la mentira resulta rentable, para mantener la pureza cuando la impureza se celebra, para practicar la justicia cuando la injusticia se disfraza de norma. Dame, Señor, el coraje de los jóvenes que en Babilonia rehusaron contaminarse con manjares ajenos, a una costa de su reputación y seguridad. Concede que mi espíritu se mantenga erguido no por soberbia, sino por la dignidad que brota de pertenecer al Santo de Israel. Tu nombre es salvación, Señor. Cuando Pedro caminaba sobre el mar y el miedo lo hundía, bastó clamar, Señor, sálvame, para que tu mano lo levantara. You también, en medio de olas de duda o tempestades emocionales, invocaré tu nombre y hallaré firmeza. Santificar tu nombre implica confiar. Confiar en que tus planes son más altos, en que tu corrección es medicina, en que tu silencio es taller donde forjas diamantes de fe. Haz que tu nombre sea santificado en mi memoria, que los
recuerdos dolorosos no se queden impregnados de rencor y los felices no se contaminen de nostalgia tóxica. Limpia la sala de mis evocaciones con el hisopo de tu misericordia, que en cada recuerdo se refleje tu fidelidad como la luna refleja la luz del sol en la quietud de la noche. Así, mi pasado será un museo de gracia y no un archivo de culpas. Señor Santo, enséñame a contemplar la creación con mirada sacerdotal, que el cielo estrellado me recuerde tu infinitud, el rocío matinal tu frescura, las estaciones tu ritmo perfecto de poda y cosecha. Santificar tu nombre es también venerar la obra de tus manos. No despilfarrar recursos, agradecer sabores, respetar cuerpos, proteger la vida. Que mi consumo sea moderado, mi gratitud desbordante y mi voz profética ante la explotación que profana la tierra. Santificado sea tu nombre en mis emociones. Que la alegría sea limpia como agua de manantial, la tristeza transparente como cristal, la ira justa como espada que defiende al inocente y la paz profunda como lago sin oleaje. Que no me gobiernen los vaivenes del ánimo, sino que cada emoción se rinda al cetro de tu espíritu, moldeada por tu sabiduría y encauzada por tu santidad. Padre, anhelo que tu nombre sea santificado aún en mis momentos de ocio, que el descanso sea digno, no evasión, que el entretenimiento edifique, no degrade, que la risa sea franca, no hiriente. Permite que cada instante libre sea ofrenda de gratitud, espejo, donde la belleza de tu santidad se refleje en simples placeres. Una melodía que eleva, una conversación que nutre, un paseo que aquieta, santificar tu nombre, Señor, significa también honrar la santidad de los demás. Ayúdame a ver en cada persona un portador de tu promesa que no rebaje con palabras la dignidad ajena, ni profane con indiferencia la imagen de Dios, que resplandece en rostros cansados o en miradas inseguras. Dame tacto para curar heridas con el aceite de la compasión y el vino de la verdad, siempre con la delicadeza del samaritano que entendió que sanar al prójimo es adorar al Altísimo. Tu nombre, Señor, es torre y bandera, pero también es semilla. Que germine en mis horas, que crezca en mis gestos, que fructifique en obras de justicia y brote en testimonios que otros puedan saborear. Y aunque el terreno donde siembro parezca árido, confío en el rocío de tu presencia que humedece lo imposible. Sé que al llegar la cosecha, las espigas doradas proclamarán unánimes: Santo, santo, santo es el Señor Dios de los ejércitos. Toda la tierra está llena de su gloria. Por eso, Señor, mientras el sol termina de despuntar, decido levantar un altar de pequeñas fidelidades, una palabra amable, una tarea bien hecha, un acto de, una sonrisa de alivio, que cada ladrillo de ese altar sea un homenaje silencioso a tu nombre y que al anochecer el incienso de mi jornada ascienda suave hasta el cielo, narrando con hechos lo que mis labios declararon al amanecer. Venga a nosotros tu reino, Señor.
Mientras la bruma mañanera se disipa y los primeros rayos se derraman sobre las azoteas, mi anhelo más profundo se alza como un estandarte. Que tu reino llegue aquí y ahora, no como un visitante esporádico, sino como un huésped permanente que ocupa cada cuarto de mi corazón y reforma cada calle de mi realidad. Como un sembrador que sueña con un trigal dorado aún antes de poner la semilla en la surca. Así imagino el reino que tú prometes, un paisaje donde florecen la justicia, el amor y la paz, aún en los terrenos que hoy parecen áridos de compasión. Padre de misericordia, reconozco que tu reino es teoría celestial ni sombra lejana. Comenzó a germinar cuando el Verbo se hizo carne y plantó su tienda entre nosotros. Desde aquella humilde aldea de Nazaret hasta esquina de mi ciudad, tu soberanía avanza silenciosa, transformando Lagasse en cicatriz, nobles y ruinas en templos vivos. Permíteme percibir sus latidos en lo cotidiano, en la ternura de quien consuela, en la honestidad de un trato justo, en la sonrisa resiliente del que, aún herido, sigue creyendo en la bondad. Que venga tu reino a mis pensamientos, Señor, y derrumbe los muros de fatalismo que levanté con ladrillos de noticias, sombrías y con cemento de temores heredados. Pon centinelas de esperanza en las murallas de mi mente. Que cada idea sea custodiada por la convicción de que donde abundó el pecado sobreabunda es la gracia. Enséñame a detectar conspiraciones de luz, aun en relatos impregnados de tiniebla. A leer entre líneas el susurro de tu promesa. He aquí que yo hago nuevas todas las cosas. Venga tu reino, Padre, a mis emociones. Si la ira se agita como un mar encrespado, sé la voz que calma oleajes. Silencio enmudece. Si el desaliento sopla como viento del norte, prende hogueras de gozo que no dependan de las circunstancias. Que tu reino gobierne mi tristeza y la convierta en suelo fértil de empatía. Que corone mi alegría con la corona humilde del servicio. Que temple mi miedo con la certeza de tu compañía. Ese no temas que resuena desde el Génesis hasta el Apocalipsis. Haz que tu reino irrumpa, Señor, en mis relaciones. Que el amor sea ley suprema, el perdón moneda corriente y la paciencia contrato tácito entre los que nos llamamos hermanos. Si un conflicto surge, que tu reino establezca tribunales de misericordia donde el orgullo no sea juez y la venganza no sea fiscal. Enséñame a escuchar con el oído del samaritano que no pregunta genealogías antes de vendar heridas, y a bendecir con la constancia de Ruth, que en medio de la penuria escogió la lealtad como bandera. Que tu reino se manifieste en mi trabajo, sea despacho, aula, consultorio o taller, y lo convierta en viña del Señor. Que la herramienta que sujeta mi mano sepa de honradez. Que la meta que persigue mi esfuerzo esté perfumada de bien común. Líbrame de la tentación de medir el éxito por el espejo del ego. Que mi remuneración más alta sea la alegría de aportar al tejido social un hilo más de dignidad
que a cada factura acompañe gratitud, a cada informe claridad y a cada decisión la sabiduría que brota cuando invocamos al Rey de Reyes. Venga tu reino a los callejones invisibles de mi ciudad, a la banqueta donde duerme quien no tiene techo, al hospital donde la madrugada gotea suero y esperanza, al reclusorio donde late la inquietud de nuevos comienzos. Que mi fe no se agote, frases cálidas, sino que eche raíces en gestos concretos. Muéstrame, Señor, cómo ser cartas vivas de tu reino. Un vaso de agua fresca al cansado, un abrazo al alma que gime, un aquí estoy que reviva la dignidad en quien se creyó desechable. Oh Rey de Gloria, trae tu reino a la historia de mi país. Sopla sobre las instituciones un viento de transparencia hasta que cada expediente huela verdad, cada sentencia respire justicia y cada techo escolar deje de filtrar la lluvia de la desigualdad. Incomoda a los cómodos y despierta a los dormidos. Convoca a los artesanos de paz para que martillo en mano forjen puentes donde solo hubo abismos. Conviértenos en uno solo pueblo que, pese a la pluralidad de voces, entone un mismo estribillo de fraternidad. Padre bueno, confieso que a veces deseo tu reino, pero me aferro a mi trono personal, ese sillón diminuto donde pretendo dirigir mi mundo a fuerza de control y ansiedad. Desaloja mi pretensión con la dulzura firme que derribó los cambistas del templo, voltea las mesas de mi egolatría y abre espacio para la economía de la gracia, donde la generosidad se desborda y la competitividad se transforma en mutuo impulso de excelencia. Que tu reino se encarne en mi manera de consumir, mientras la sociedad me empuja a comprar identidades empaquetadas, que yo opte por la sencillez que libera. Cuando adquiera algo que me pregunte, ¿favorece el reino? ¿Contribuye a la justicia del obrero? ¿Respeta la creación? Así hasta el carrito del supermercado se volverá carro triunfal donde tu soberanía avance entre pasillos. Señor Jesús, dijiste que el reino se parece a la levadura que, aunque pequeña, fermenta toda la masa. Hazme levadura. Permite que mis acciones, por insignificantes que parezcan, eleven la cultura del lugar donde vivo. Aunque nadie aplauda el esfuerzo fiel del ama de casa, la constancia del estudiante o la honestidad del comerciante, tú celebras ese fermento que transforma la harina en pan esponjoso de esperanza. Venga a nosotros tu reino en la gestión de nuestras palabras digitales. Que el pulgar que desliza noticias se detenga para orar por quienes sufren. Que la tecla que comenta discierna si su aporte es medicina o veneno. Que la pantalla sea ventana de solidaridad y no vitrina de vanidades. Haz de las redes un río vivificante num pantano de rumores, donde abunde el clic de la crítica. Que se multiplique el amén de la empatía. Padre, implantar tu reino demanda discernimiento para denunciar todo falso reino. Líbrame de confundir prosperidad con avaricia, carisma con manipulación, espiritualidad con evasión. Dame la
mirada penetrante de los profetas que, aún temblando, señalaron injusticias, y la mansedumbre del Mesías que, montado en un borrico, desmontó lógicas de poder. Enséñame a ser sal que no pierde su sabor, luz que no negocia con la penumbra, masa que no se acomoda a modo de indiferencia. Cuando rezo venga tu reino, sé que pido audacia para empezar por mí, abatir fortalezas de resentimiento, derrocar ídolos de perfeccionismo, abrir cancela a la sorpresa del espíritu. Permíteme asumir que tu soberanía no siempre coincide con mis mapas. A veces mi atajo favorito conduce a pantanos, mientras tu senda estrecha desemboca en praderas insospechadas. Entrégame la valentía de Abraham, que salió sin saber a dónde, y la terquedad santa de Caleb, que a sus 80 reclamó montes imposibles, porque confió en tu palabra. Que tu reino contagie mi percepción del tiempo. En un mundo obsesionado con la inmediatez, recuérdame la paciencia del labrador que aguarda la lluvia temprana y la tardía. Ayúdame a vivir la hora presente como semilla de eternidad, sin ansiedad por un futuro que aún no existe, ni nostalgia paralizante por un pasado que ya es reliquia. Cada minuto puede ser portal sagrado si tu reino lo habita. Venga tu reino a la educación que transmitimos a los más pequeños, que en las aulas resuene la ética de tu bienaventuranza. Dichosos los pacíficos, los misericordiosos, los pobres de espíritu, que los currículos enseñen ciencia con admiración, historia con memoria crítica y arte con sentido de trascendencia. Que cada niño descubra que estudiar no es almacenar datos, sino encender antorchas para iluminar la cueva del desconocimiento. Padre, tu reino ha de llegar también a mi bolsillo. Si la hoja de cálculo dicta egoísmo, que la cruz del Evangelio revise las cifras. Muéstrame cómo diezmar gratitud y ofrendar justicia, pagando un salario digno, patrocinando un sueño ajeno, renunciando a lujos que hunden a otros en privación. Que la billetera sea cántaro de solidaridad y no grillete del consumismo. Trae tu reino, Señor, al arte y la cultura. Inspira a los poetas, músicos y cineastas para que cada lienzo, canción o guión sea ventana por donde muchos avisten tu hermosura. Que la belleza no sea lujo elitista, sino pan compartido que nutra almas desnutridas de esperanza. Despierta en mí la capacidad de admirar y apoyar esa creatividad que prefigura los colores de la Nueva Jerusalén. Cuando tu reino irrumpa en la noche de la soledad, que brote comunidad genuina, mesas que se alargan, sillones que se corren, calendarios que reservan tiempo para el bien mutuo. Que la iglesia sea anticipo palpable de ese reino, ni club de perfectos, ni museo de santos inamovibles, sino hospital de pecadores en proceso de restauración. Concédenos ser comunidad que se arrodilla para lavar pies cansados, que parte pan para incluir al hambriento y que canta aún cuando el cautiverio parezca prolongado. Señor, haz que la ciencia también sea avenida de tu reino, que la investigación médica avive compasión, no arrogancia. Que la tecnología empodere al vulnerable, no lo vigile. Que cada hallazgo
sea ocasión de gratitud y servicio. Permite que el conocimiento se humille ante la sabiduría, recordando que el temor del Señor es el principio de verdadero saber. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo, Padre amado. Mientras el sol se alza con majestad sobre los cerros y pinta la bóveda celeste con pinceladas de coral, una oración se forma en mis labios con la suavidad de un susurro y la fuerza de un río caudaloso. Hágase tu voluntad. Lo repito y lo saboreo como quien deja disolver en la boca un trozo de pan recién horneado, deseando que su sabor impregne cada rincón de mi ser. Reconozco que en estas 4 palabras se esconde la llave de la libertad genuina, esa libertad que no consiste en hacer lo que apetece, sino en abrazar lo que conduce a plenitud. Sin embargo, Señor, confieso que a mi voluntad le gusta gobernar. Se encapricha como un niño que quiere todos los juguetes para sí y se inquieta cuando siente que alguien tú acaricia el timón de la barca. A veces mis planes son castillos de arena erigidos con prisas a la orilla del mar. Otros días son fortalezas de cemento reforzado donde me atrinchero por miedo a lo desconocido. Tú, con la paciencia de un artesano divino, respetas mis intentos, pero me susurras que existe un diseño mejor, un plano que trasciende mi horizonte limitado. Hágase tu voluntad. Me recuerda el huerto de los olivos, aquella noche en que el maestro abatido, es de tristeza, sudó gotas de sangre, y aún así dijo, no se haga mi voluntad, sino la tuya. Allí en Getsemaní me enseñas que la obediencia no florece en ausencia de dolor, sino que se revela como flor perfumada, precisamente en el suelo de la angustia. Si Jesús, siendo el Hijo amado, se rindió a tus planes, ¿quién soy yo para aferrarme a los míos como si fueran tesoros incorruptibles? Señor, quiero reconocer las múltiples voces que compiten en mi interior. La voz del ego que busca aplauso, la voz del temblor que elige lo seguro, la voz del resentimiento que clama revancha. En medio de ese coro disonante pido que tu espíritu entone una melodía clara, de modo que mi voluntad se afine a la tuya, como cuerda floja que encuentra tensión perfecta. Dame un corazón dócil, no por debilidad, sino por confianza. Un corazón que se atreva a entregar el bolígrafo de su historia, para que tú escribas páginas mejores. Enséñame, Padre, que rendirse a tu voluntad no significa borrarse, sino despertarse. Cuando digo sí, no me pierdo, me descubro. Como Pedro, que soltó las redes y encontró una vocación más profunda. Como María, que dijo, hágase, y se volvió hogar viviente del Verbo. Que mi hágase abra puertas insospechadas. A veces conducirá a campos de misión, otras a la cocina, donde se cuece el pan cotidiano. Pero siempre llevará la fragancia de tu propósito y la alegría de saberme útil en el mosaico de la salvación. Padre de bondad, hay días en que tu voluntad se revela cristalina, un camino asfaltado por el que mis pies corren gozosos. Pero hay días en que tus designios se visten de misterio y se parecen a un sendero
envuelto en niebla. En esos momentos, recuérdame a Abraham, que salió sin saber a dónde, sosteniendo la promesa como antorcha. Recuérdame a José, que no entendió el pozo ni la cárcel hasta que el palacio egipcio le mostró el bordado completo. Déjame intuir, aunque sea en susurros, que detrás de cada trazo incierto palpita tu sabiduría inescrutable. Quiero vivir mis talentos, no enterrarlos por temor ni exhibirlos por vanidad. Si tú me confías 5 monedas de oro, que la multiplique con creatividad y servicio. Si me confías una, que la haga germinar en lugar de sepultarla bajo excusas. Que la obediencia no sea pasividad, sino dinamismo. No cadena, sino motor. No resignación estéril, sino aventura fecunda. Quiero trabajar en la viña sabiendo que el dueño regresa y recompensa la fidelidad incluso del jornalero de la última hora. Hágase tu voluntad en mi salud, Señor, cuando la vitalidad rebosa. Que no me convierta en soberbio que ignora la fragilidad ajena. Cuando el dolor visita mis huesos, que no me vuelva amargo ni pierda la chispa de la gratitud. Si concedes sanidad, que brote testimonio humilde. Si permites la espina, que florezca perseverancia. Recuérdame que todo cuerpo es templo, donde tu gloria anhela posarse y que incluso la limitación física puede ser púlpito desde el cual proclamar victoria. Hágase tu voluntad en mi familia, entre las 4 paredes donde se cruzan risas y silencios, temperamentos y anhelos. Instala tu paz como columna vertebral. Que en las discusiones la verdad no hiera y el cariño no encubra injusticias. Que la autoridad sea servicio y la obediencia a libertad. Que el perdón sea pan diario sobre la mesa y la fe mantel que la cubre. Si algún lazo se fractura, provee oro divino para soldar grietas. Si alguna promesa se desvanece, insufla viento nuevo para avivar las brasas del compromiso. Señor, hágase tu voluntad en mis finanzas. Si recibo abundancia, que mis manos se ensanchen como ríos que reparten vida. Si atravieso escasez, que mis labios no murmuren, sino que bendigan la blanca simplicidad del maná. Enseña a mi corazón la liturgia del contentamiento, festejar lo que hay, compartir sin cálculo y sembrar generoso, aun cuando el granero cruje vacío. Así mi economía se volverá parábola de confianza, no cautiverio de codicia. Haz, Dios de los tiempos, que voluntad se cumpla en mis proyectos futuros. No permitas que la ansiedad dibuje escenarios catastróficos, ni que el orgullo pinte murales de grandeza hueca. Tome el plano del arquitecto, la partitura del músico, la tesis del estudiante, el itinerario del viajero y ajústalos a tu cronograma de gracia. Si es necesario derribar para reconstruir, concede valentía. Si es preciso esperar para madurar, infunde paciencia. Si es hora de lanzarse al mar profundo, susurra, rema mar adentro y yo soltaré las amarras. Cuando mi voluntad choque contra la tuya, que gane la tuya, pero con mi consentimiento.
Así la obediencia será pacto y no imposición. Podré decir como el salmista, mi deleito en hacer voluntad. Entonces, incluso la renuncia habrá a banquete y el sacrificio tendrá aroma de ofrenda viva. Dame ojos para reconocer los nombres falsos del éxito, aplausos que se evaporan, tronos que se oxidan y oídos para discernir el suave zumbido de tu reino, que germina sin ruido y fructifica sin alarde. Señor, cuando clamo, hágase tu voluntad, estoy pidiendo también carácter, el temple del barro, que se deja modelar, la flexibilidad del velero que orienta su vela al soplo del espíritu, que no me quiebre el vendaval, ni me estanque la calmachicha, que cualquier estación del alma me encuentre anclado a tu querer. Mis emociones serán termómetro, pero tu verdad el termostato. Padre Santo, si tu voluntad me lleva a servir en lo escondido, guarda mi corazón de la amargura del anonimato. Si me llama a lugares visibles, líbrame de la vanidad del reflector. Si me destinas a tierra extraña, que mi nostalgia se nutra de gratitud. Si me arraigas en el barrio de la infancia, que la costumbre no adormezca la pasión, que donde me plantes florezca y donde me podés retoñe. Borra de mi vocabulário la frase Dios lo quiso así como muletilla, fatalista que justifica injusticias. Enséñame a distinguir entre tu voluntad permisiva y tu voluntad deseosa, entre lo que consientes por respeto a nuestra libertad y lo que anhelas para nuestra plenitud. Hazme agente activo de esa voluntad buena, agradable y perfecta. Denunciaré el mal, consolaré al caído, sembraré belleza. Porque rendirse a tu designio no es acomodarse, sino levantarse a colaborar con la obra maestra que todavía se pinta sobre la historia. Padre, que tu voluntad se abra paso aún en mis oraciones. Si pido piedra y tú sabes que necesito pan, desmantela mi petición. Si suplico pan y tú ves que la piedra me hará más fuerte, sostén tu silencio y fortaléceme. Que mis deseos se vayan afinando con el tiempo como cuerdas tensadas por un luthier divino hasta que vibren en la misma frecuencia que tu corazón. Y cuando al fin caiga la tarde y yo mire el camino andado, quiero descubrir que el sendero más luminoso no fue el que me llevó donde quise, sino donde me conduje. Allí, en cada huella, brillará la certeza de que tu voluntad no aplasta, eleva, no encadena, libera, no, roba color, multiplica matices. Por eso, una vez más de rodillas espirituales y con los brazos del alma extendidos, susurro, Padre, hágase tu voluntad en mí, a través de mí y a pesar de mí. Danos hoy nuestro pan de cada día. Padre bueno, al pronunciar esta súplica ancestral, danos hoy nuestro pan de cada día. Entro en la escuela de la confianza. Me reconozco criatura hambrienta en todas sus dimensiones. Mi estómago pide sustento, mi mente pide claridad, mi espíritu pide sentido. Tú que alimentaste a Israel con maná que amanecía fresco y se prohibía almacenar,
Me enseñas a vivir en el presente, a esperar el envío diario de tu provisión, sin erigir graneros de ansiedad. No me prohíbes planear. Me previenes contra la idolatría del control que aprisiona el corazón con candados de... Y si mañana te presento, Señor, las mesas de este mundo, algunas rebosan manteles largos cubiertos relucientes, mientras otras apenas conocen el sabor del arroz blanco. Permite que mi oración no sea egoísta. Cuando pido pan, incluyo al jornalero que sudó en la zafra, a la madre que raciona cucharadas, al adolescente que merma su porción para que su hermanita duerma sin crujirle el vientre. Enséñame que ningún bocado es auténtico banquete si llega a costa del hambre ajeno, que la abundancia es trampa cuando no se comparte y que los excesos indigestan el alma. Tu hijo multiplicó 5 panes y 2 peces, y al repartirlos sobró más de lo que había al inicio. Esa matemática de la gracia desbarata los algoritmos de la escasez. Atréveme, Padre, a romper la lógica del acaparar. Que ponga en tu mesa comunitaria mis 5 panes, por mínimos que parezcan, talentos, tiempo, risas, habilidades, y confíe en que bastarán. Mientras el ego susurra, guarda un poco por si acaso. Tu espíritu clama, parte y reparte. Y así entre estos que van y vienen, se revela un reino donde el milagro es tan natural como el temblor de las hojas bajo el viento. Danos hoy el pan del cuerpo, pero también el pan de la palabra. Como los discípulos de Emaús, necesito que partas las escrituras para que arda mi pecho y se despejen mis neblinas. Hay días en que la Biblia yace cerrada sobre el escritorio como un pozo cubierto. Invítame a descorrer su tapa para beber agua viva, que la promesa escrita se vuelva pan horneado, crujiente y fragante, listo para fortalecer la confianza cuando la lógica flaquee. Dame, Señor, el pan de la identidad. En un mercado de etiquetas que se compran y desechan, recuérdame que soy hijo, no cifra, amado, no mercancía. Cuando el currículo mida mi valor, que oiga tu voz. Antes de formar montañas, pensé en ti. Ese reconocimiento no es pastel de vanidad, sino harina de seguridad para compartir. Al saborear mi dignidad, podré dignificar a los demás, acercándome con la certeza humilde de quien ha sido valorado sin mérito propio. Provee el pan de la salud, Padre, y muéstrame a custodiarla. Sueño reparador, movimiento, agradecido alimentos que honran el templo que me confías. Hazme entender que cada latido es préstamo, no propiedad, que cada célula armoniosa entona un canto de gratitud. Si la enfermedad visita mi cuerpo o el de alguien amado, sé tú el médico interior que acompaña los tratamientos con paciencia y reviste cada diagnóstico de esperanza sobria. Donde falte cura, multiplica resiliencia. Donde sobre miedo reparte serenidad. Señor, danos el pan de la comunión fraterna. Vivimos en un siglo de redes que comunican datos, pero no siempre corazones.
Que la mesa del diálogo sustituya los muros de opinión. Que las conversaciones sepan a trigo molido y aceite perfumado. No, amigas frías de indiferencia. Guárdame de comentar sin escuchar, de replicar sin entender, de juzgar sin amar. Cuando comparta la mesa con alguien que piensa distinto, recuérdame que aunque cambie el sabor del guiso, seguimos masticando la misma hambre de verdad y sentido. Padre de generosidad incansable, enséñame la disciplina de bendecir la mesa antes y después de comer, no como ritual rutinario, sino como latido interior que reconoce los miles de hilos invisibles que tejen cada bocado, el labrador, el transportista, la lluvia oportuna, el suelo fecundo, la abeja que polinizó el trigo. Esa plegaria convierte la ingesta en liturgia y el comedor en catedral, donde se celebra la Eucaristía cotidiana de tu cuidado. Pon en mis manos la audacia de la olla, grande, cuando invites a mi corazón a cocinar. Para muchos, quizá en una colecta, un comedor comunitario, un vecino en crisis, que no sacrifique la calidad por la prisa ni la hospitalidad por el presupuesto. El amor se sazona con esmero y se sirve con mirada que abriga. Que ningún plato se deslice por descuido hacia el basurero, que el refrigerio descartado se transforme en cena para el que llega tarde, que cada resto encuentre destino digno. Así la economía circular del reino derrotará el desperdicio con creatividad compasiva. Danos el pan de la creatividad, Señor. Cuando el ingreso escasee y la nevera ofrezca poco, despierta la inventiva ancestral que transformó granos sencillos en tortillas nutritivas. Hazme ver alternativas donde otros ven carencia. Huertos urbanos en azoteas, trueques solidarios en barrios, recetas que aprovechan hasta las cáscaras. Así la austeridad dejará de ser sinónimo de pobreza y se convertirá en arte que dignifica y cuida la casa común. Regálanos el pan de la paz interior. Hay noches en que, aun con la alacena llena, el insomnio nos devora. Días en que firmamos contratos y la preocupación sigue gruñendo. Tú, pastor que conduce a verdes praderas, unge mi mente con aceite de certeza. Mis ovejas no carecerán. Desarma las trampas mentales que confunden abundancia con seguridad y revelan la paradoja. El avaro colecciona panes resecos y jamás se sacia. El confiado comparte su hogaza y siempre tiene de sobra. Señor Jesús, tú mismo eres el pan vivo bajado del cielo. Al comerte en la mesa eucarística, sello una alianza que me compromete a ser pan para otros. No quiero convertirme en pieza de exhibición endurecida por la falta de entrega. Líbrame de la santidad estéril que huele a pan viejo. Rompe mi rigidez. Deja que me parta y reparta, que me desmigue en servicio alegre. Un consejo oportuno, un tiempo de calidad, una intención perseverante, una sonrisa que renueva. Padre, dame el pan del discernimiento económico que aprenda a
Distinguir entre necesidad y capricho, entre inversión justa y gasto absurdo. Cuando la publicidad me promete felicidad en cuotas, que recuerde al joven rico cuyo triste rostro reveló la esclavitud de sus posesiones. A presupuestar con ojos del reino, primero la generosidad, luego la responsabilidad, después el disfrute sobrio. Así mi tarjeta y mi conciencia latirán al unísono. Provee también el pan del perdón. El rencor fermenta como masa olvidada, se hincha, agria y contamina. Dame el coraje de amasar reconciliación, de buscar al hermano antes de que el sol se ponga sobre el enojo, cuando parezca que la herida es irreparable. Recuérdame que el grano de trigo muere para dar fruto y que la semilla rota florece en espigas nuevas. Danos hoy el pan de la esperanza colectiva. Entre estadísticas inciertas y titulares pesimistas, necesitamos una levadura que hinche el ánimo del pueblo. Inspira a los líderes a legislar pan y no piedras. Mueve las iglesias a repartir abrigos sin pregunta inquisidora. Motiva a empresarios a ver en el salario digno la mejor inversión. Que la sociedad entera se conmueva al saber que invertir en el hermano es asegurar el bienestar de la casa entera. Padre, concede el pan de la gratitud, que ningún bocado pase por mi garganta sin arrancar un gracias del fondo del alma. Cuando lave los platos, que cada burbuja cante Dios provee. Cuando me sorprenda una mesa ajena, que mis ojos se humedezcan por la hospitalidad recibida, que viva con la conciencia de que todo es don. La semilla y la sombra, la levadura y el horno, el esfuerzo y el reposo. Perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Padre de ternura inagotable, llego ante ti con las manos empolvadas de tropiezos y el corazón salpicado de faltas. No pretendo esconder mis grietas detrás de hojas de higuera emocionales ni maquillar mis errores con excusas de buen semblante. Vengo más bien como el hijo menor que regresó con el aliento lleno de derrota y descubrió que el abrazo del padre era más ancho que su vergüenza. Perdona nuestras ofensas. Lo declaro en plural porque mis pecados nunca viajan solos. Salpican a la familia, manchan a la comunidad, laceran la creación. Reconozco que cuando fallo el universo entero se resiente. Cuando me reconcilio, el cielo entero celebra. Señor, tengo la conciencia de un cuaderno tachoneado. Hay líneas donde el orgullo dictó sentencias duras, otras donde la pereza dejó párrafos inconclusos, otras en que la envidia escribió comentarios a lápiz, creyendo que borrarlos haría menos reales. Pero tú tomas ese cuaderno y lo iluminas con la lámpara de la misericordia. No destrozas las páginas, las reescribes. Tu tinta es la sangre de Cristo, capaz de convertir la palabra culpa en la palabra gracia, el debo en pagado, el fin en nuevo comienzo. Perdona, Señor, mis ofensas de pensamiento, esos juicios instantáneos que elevé contra quien viste distinto, cree distinto o vota distinto, fantasías de revancha que acaricié cuando me hirieron, las dudas corrosivas que toleré acerca de tu bondad, cuando la vida se puso cuesta arriba.
Perdona mis ofensas de palabra. El comentario mordaz que pareció ingenioso, pero dejó una cicatriz. El chisme que envenenó la reputación de un ausente. El silencio cobarde que consintió la injusticia. Perdona mis ofensas de obra y omisión, las veces que mis manos hicieron lo indebido, las muchas más en que no hicieron nada por el caído al borde del camino. Tu perdón, Padre, no es indulto barato ni amnesia selectiva. Es cirugía profunda. Cortas el tejido necrosado del pecado y suturas, con hilo de compasión para que la herida cicatrice en testimonio. Nada de lo que entrego a tu luz queda en el basurero del olvido. Se recicla en lecciones que alimentan la humildad y en historias que consuelan a otros caminantes. Por eso al confesar, no me hundo en vergüenza. Me sumerjo en un río que limpia y al mismo tiempo fortalece. Pero la oración no termina en perdona nuestras ofensas, continúa así como nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Aquí, Señor, el reto se vuelve vértigo. Tan fácil implorar misericordia para mí. Tan difícil liberarla al prójimo. Descubro que muchos de mis rencores son cofres oxidados donde guardo el registro de agravios, palabras, arpones, gestos, cuchillo, ausencias que dolieron como puertas cerradas. Tú me invitas a abrir ese cofre y vaciarlo al río del espíritu. Me recuerdas que el perdón no invalida la justicia, pero evita que el veneno del odio se esparza por mi venin. Concédeme, Padre, la audacia de perdonar en serio. ¿Qué? Abandone la máscara del ya no importa. Cuando por dentro el agravio sigue supurando, enséñame a nombrar el dolor sin maquillarlo, a exponerlo en tu presencia y dejar que tu espíritu apague el incendio del resentimiento. Recuérdame que el perdón es proceso, un viaje en que a veces doy pasos firmes y otras retrocedo, pero tú acompañas cada metro con paciencia de caminante eterno. Perdonar no es negar la ofensa, lo sé. Tampoco es reconciliación automática, pues esta requiere dos voluntades, pero es, sin duda, renunciar al derecho de devolver el golpe, es abstenerme de alimentar en mi imaginación futuros donde el otro recibe su merecido. Es, sobre todo, aceptar la misteriosa economía del reino. El que pierde gana, el que cede territorio en la batalla, interior conquista la llanura de la paz. Padre, quiero aprender de José, que abrazó a los hermanos que lo vendieron, de David, que perdonó al rey que lo persiguió, de Esteban, que pidió clemencia para quienes arrojaban piedras a su rostro. Sobre todo quiero aprender de tu hijo, que amó hasta el extremo y, colgado en el madero, suplicó: Padre, perdónalos porque no saben lo que hacen. Cuando mi orgullo grite, pero ellos sí sabían. Muéstrame la ceguera que anida en todo ser humano, atrapado en defensas y miedos. Perdóname también, Señor, por las veces en que me he ofendido a mí mismo. Me repetí mentiras de inútil, me castigué con insomnios de culpa, me negué la ternura que concedo a extraños. Ayúdame a perdonarme con la misma mano con que recibo tu absolución, que deje de convertirme en acusador particular, reviviendo expedientes sellados por tu gracia. Solo así aprenderé a levantar el rostro y caminar ligero, sin la mochila de culpas que ya
fueron descargadas en la cruz. Y Padre, perdona las ofensas que cometemos contra la creación. Hemos talado bosques como si la tierra fuera esqueleto sin alma. Hemos contaminado ríos que irrigaban pueblos sedientos. Hemos devorado peces sin permitir que el ciclo se regenere. Inspira en mí un espíritu de reparación. Plantar un árbol donde corté. Limpiar un arroyo donde arrojé basura. Consumir con criterio para no hipotecar el futuro. Este planeta es también mi prójimo. Derrama sobre mí la gracia de la empatía. Ayúdame a imaginar los motivos del que me hirió. Tal vez sangraba por dentro. Quizás replicó patrones que nunca cuestionó. Quizás sencillamente tuvo miedo. No excuso la ofensa, pero comprendo al ofensor. Esa comprensión abre rendijas por donde se cuela la brisa fresca del perdón. Y si mi intento de reconciliación es rechazado, dame paz para dejar la puerta entornada y no el candado echado. Padre bondadoso, trae a mi memoria los rostros que todavía duelen. Muéstramelos uno a uno. El amigo que se alejó sin explicación. El jefe que humilló mi esfuerzo, el familiar que usó mis debilidades como munición. Que los vea con los ojos con que tú me ves, vulnerables, rotos, anhelantes de misericordia. Te los entrego. Y en ese acto mi corazón se desamarra de cadenas invisibles. Lo que parecía debilidad se convierte en músculo espiritual capaz de abrazar incluso al enemigo. Haz de mi historia un testimonio de reconciliación. Que los jóvenes aprendan al escuchar mi relato que el perdón es posible. Que los adultos cansados descubran que perdonar rejuvenece más que cualquier crema. Que quienes se creen demasiado dañados para perdonar reciban en mi ejemplo la buena noticia. Yo también estuve allí y Cristo me sacó. Así mis cicatrices hablarán mejor que mis teorías. Señor, enséñame la humildad de pedir perdón. A menudo quiero ser el magnánimo que otorga clemencia, pero me cuesta ser el deudor que la solicita. Suprime mi orgullo cuando deba reconocer que herí sin intención o con ella, que fallé una promesa o descuidé una responsabilidad. Ponerme en los zapatos del ofendido y pronunciar lo siento, me perdonas, es revivir la escena del hijo pródigo y anticipar el banquete de la reconciliación. Que el sacramento de la confesión sea en el silencio de mi cuarto o ante el ministro que actúa en tu nombre. No sea rito ocasional, sino fuente perenne. Allí, cada absolución me recuerda que el cielo no lleva contabilidad fría. Redondea la cifra en misericordia y me envía con crédito fresco de gracia que salga de ese encuentro con el encargo de ser también dispensador de perdón en el banco del reino donde las deudas se cancelan con la firma de la cruz. Perdona nuestras ofensas, Señor, cuando la comunidad de fe falla al amor, cuando excluimos al diferente, cuando discutimos minucias y descuidamos a los pobres, cuando el púlpito denuncia pecados ajenos y calla a los propios. Renueva a tu iglesia con el fuego purificador del arrepentimiento colectivo. Que seamos faro de esperanza
y no tribunal de condena, hospital de pecadores, sino club de impecables. Padre, mientras escribo esta plegaria, siento como la palabra perdón va ganando sabor a libertad, a pan recién salido del horno de tu corazón. Permite que lo comparta caliente, que no se endurezca guardado en mi egoísmo. Y si mañana surgen nuevas ofensas, porque seguiré siendo humano, que no me canse de regresar a esta fuente 70 veces 7. Se cuenta fácil cuando se ama mucho. Permite que al dormir esta noche mi almohada huela a conciencia limpia, que mis sueños sean jardines sin espectros de rencor, que mi despertar sea ligero como ropa tendida al viento, porque ninguna cadena de culpa o venganza pesa ya sobre mis hombros. Entonces sabré que tu perdón no fue letra en un papel, sino poder vivificante que corrió por mis venas y rompió barrotes internos. No nos dejes caer en tentación y líbranos de ahumado. Padre bondadoso, en esta travesía que llamamos vida, descubro que el camino no siempre discurre por praderas apacibles. Con frecuencia serpentea por desfiladeros, donde el eco de mis temores retumba y la bruma oculta las señales. Allí, justo cuando aflojo el paso y el aliento se acorta, asoman las tentaciones como sugestivos atajos que prometen descanso inmediato. Su voz es seductora. Toma el atajo. Susurran. Nadie lo notará. ¿O qué daño hay en un desvío breve? Con humildad confieso que sin tu resguardo mi corazón se distrae. Mis ojos se fascinan y mis pies resbalan. Por eso clamo, no me dejes caer en tentación. No te pido desaparecer los campos de prueba, pues sé que la fe se robustece en la batalla, sino sostenerme cuando el terreno se vuelve resbaladizo. Levanta murallas interiores de discernimiento. Refuerza las compuertas de mi atención para que el enemigo no se cuele disfrazado de oportunidad brillante, ni la codicia se vista de legítima ambición. Que los avisos de tu espíritu suenen claros, como campanas de iglesia que advierten al aldeano que la tormenta se acerca. Reconozco, Señor, que la tentación no siempre porta emblemas escandalosos. A veces se oculta en lo socialmente aceptable. Un comentario sarcástico, quiere una compra compulsiva que anestesia la tristeza, una serie maratónica que roba tiempo a las relaciones reales. Otras veces se disfraza de virtud, el orgullo camuflado en perfeccionismo, la vanidad travestida de preocupación legítima por la imagen, la gula encubierta en el deseo de celebrar la vida. Permíteme mirar detrás de las máscaras y detectar la trampa antes de que el anzuelo traspase mi voluntad. Padre, colócame la armadura descrita por San Pablo, cinturón de la verdad que impida que mis convicciones se aflojen, coraza de justicia que proteja órganos vitales de la culpa, calzado de la paz que me permita avanzar sin tropezar en piedras de rencor. Pon en mi mano el escudo de la fe para sofocar dardos inflamados de duda y una espada que no hiere de carne,
sino que corta mentiras tu palabra viva. Por último, cúbreme con el casco de la salvación que me recuerde que pertenezco al ejército de la luz y no a la milicia de la desesperanza. Enséñame, Señor, a conocer mis propias grietas. Como un arquitecto que revisa la estructura antes del temblor, muéstrame donde la envidia erosiona mis cimientos, donde la lujuria corroe mis armaduras, donde la pereza abre goteras por las que se filtra la tibieza. Dame la valentía de admitir: aquí soy vulnerable. Solo así podré reforzar con vigilia y oración los muros que guardan tu tesoro en mí. Cuando la tentación apunte a mi identidad, impulsándome a definirme por logros, posesiones o validaciones ajenas, recuérdame aquel día en el Jordán, cuando sobre tu hijo se oyó: este es mi hijo amado. Esa misma voz me adopta. Eres mi hijo, mi hija. No permitas que busque en cada mirada externa la aprobación que ya me otorgaste desde la eternidad. Con esa certeza atravesaré el desierto de comparaciones sin arrodillarme ante los espejismos de la fama fugaz. No me dejes, Padre, caer en la tentación de la prisa, esa que huye del silencio, desconoce el ritmo sabático y pretende cosechar sin sembrar. El apuro desfigura propósitos, aturde la intuición y deja heridas abiertas en las relaciones. Recuérdame que las raíces crecen despacio y que aunque el mundo aplauda resultados inmediatos, el reino se gesta en la paciencia de la semilla bajo tierra. Líbrame también de la tentación de la desesperanza. Los titulares anunciando tragedias, las estadísticas que ensombrecen el porvenir, el eco de mi propio desánimo, pueden conspirar para susurrar que todo esfuerzo es inútil. En esos instantes, trae a mi memoria al profeta Elías, abatido bajo la retama, convencido de que era el último fiel. Tú le mostraste 7,000 rodillas que no se habían doblado y renuncias invisibles que seguían latiendo. Que yo como él descubra que tu ejército de bondad es más numeroso que los ejércitos de maldad y que aun cuando mis ojos no lo vean, hay hogueras de esperanza ardiendo en 1000 rincones. Líbranos del mal, Padre, del mal que habita fuera y del mal que germina dentro. A veces imagino las tinieblas como dragones externos e ignoro que un huevo de dragón se incuba en mi orgullo. Que tu luz penetre hasta los recovecos más íntimos donde los resentimientos crían. Ilumina, sino la mazmorra de mis motivaciones para que el mal no se disfrace de celo religioso. El juicio no use tu nombre en vano y la autocompasión no me convierta en protagonista perpetuo de un drama ajeno a tu verdad. Líbranos del mal sistémico que se esconde en estructuras injustas, la corrupción que saquea recursos comunitarios, la trata de personas que devora infancias, la discriminación que margina a quienes se salen de un molde. No permitas que la resignación me vuelva cómplice con el silencio. Dame voz profética, no estridente, pero sí firme, que denuncie sin odio y proponga caminos de restauración. Que mi indignación no sea explosión fugaz, sino combustión constante que alimenta proyectos de justicia.
Padre, cuando vea el mal triunfar. Temporalmente, recuérdame la cruz, territorio donde la oscuridad pareció ganar y sin embargo se desmoronó al tercer día. Así, cada aparente victoria del mal será para mí preludio de una futura resurrección. Líbrame del mal, las adicciones que esclavizan, de la tecnología convertida en ídolo, de las ideologías que me invitan a odiar a quien piensa distinto, cuando la ansiedad me empuje a refugiarme en pantallas o en sustancias. Sé tú mi escapatoria sana, mi torre inexpugnable. Que la oración sea bebida refrescante, que no embriaga, sino que aclara. Que la adoración sea música que no anestesia, sino que despierta. Guárdanos, oh Dios, de la tentación de usar la fe como escudo de superioridad. A veces la religión se vuelve máscara pulida que oculta heridas sin sanar. Que la práctica espiritual no sea maquillaje, sino bálsamo. No pedestal, sino suelo, fértil, donde la humildad eche raíces. Prefiero una grieta honesta que una fachada impecable. Padre, al protegerme, recuérdame que no estoy solo. Entrégame la comunidad de los santos, un amigo que aconseja cuando mi brújula falla, una anciana que intercede cuando mis rodillas flaquean, un mentor que me confronta con ternura y verdad. Y del mismo modo, hazme guardián del hermano, que mi palabra oportuna evite su tropiezo y mi abrazo fraterno le confirme que el mal no vencerá. Cuando el tentador me acerque panes de piedra, invítame a oler el pan verdadero. Cuando me ofrezca reinos vacíos a cambio de mi lealtad, haz que contemple tu reino inconmovible. Cuando cite la escritura para justificar atajos, que responda con la escritura interpretada a la luz del amor. Que ninguna media verdad me aparte de la verdad total que eres tú. Líbrame del mal recuerdo que sabotea el presente. Experiencias amargas que resurgen fantasmas para paralizar decisiones nuevas. Que la memoria no sea cárcel, sino aula. Que las cicatrices no sangren, sino testifiquen. Que el pasado no arrastre cadenas, sino alce alas de aprendizaje. Sostén mis pasos, Señor, en la hora gris en la que la tentación se alía con el cansancio. Después de jornadas agotadoras, el alma se ablanda y el guardia interno pestañea. Pon atentos querubines en mis umbrales para que mientras reposo mi espíritu permanezca despierto. Enséñame la oración del centinela corta, sincera, suficiente. Señor, guárdame, pronunciada antes de cerrar los ojos. Y si a pesar de todo caigo, que el suelo no sea tumba, sino trampolín. Que me levante con la prontitud de Pedro cuando sintió que se hundía. Señor, sálvame. Tu mano, lo creo, sigue, extendida, fuerte como el cedro, suave como brisa de Galilea. No habrá caída tan baja que tu brazo no alcance, ni pecado tan oscuro que tu luz no atraviese. Protégenos, Dios nuestro, de la desesperada fascinación por el mal ajeno, ese morbo que colecciona
escándalos y celebra la caída del otro, porque así parece aligerar la propia culpa. Que mis ojos se duelan por la flaqueza del hermano y mi boca pronuncie intercesión, no burla. Así la misericordia vencerá al escarnio y el campamento del amor se ampliará. Y cuando la tentación me diga que soy incorregible, recuérdame las victorias pasadas, esa adicción que rendiste, ese hábito que transformaste, esa envidia que convertiste en admiración sincera. Guárdalas como trofeos de gracia en la vitrina de mi memoria, para que toda batalla parta con el ánimo de quien ya ha visto al gigante caer. Padre, súplico, mantén mi mente fija en lo que es verdadero, noble, justo, puro, amable y digno de elogio, que meditar en ello sea candil que ahuyente sombras. Cuando el mal asome con promesas ruidosas, encontraré refugio en la sinfonía callada de tu bondad cotidiana, la risa cristalina de un niño, el perfume de tierra mojada, la fidelidad de un amigo. Tales detalles aparentan sencillez, pero forman barricadas que el mal no consigue derribar, pues tuyo es el reino, el poder y la gloria por los siglos. Padre, mi corazón late con ritmo de procesión y cada latido proclama, tuyo es el reino. No es un reino forjado con murallas de piedra ni defendido por ejércitos de acero. Es un dominio que se extiende allí donde una lágrima se enjuga con ternura, donde la justicia besa a la verdad y donde la esperanza germina en los surcos de la adversidad. Tu reino, Señor, no teme al calendario ni al imperio de lo efímero. Es semilla incorruptible plantada en la tierra de los corazones, y su cosecha, abundante y eterna, nadie puede confiscar. Contemplo la vastedad del universo, galaxias girando como danzarinas, nebulosas pariendo estrellas, constelaciones que escriben poemas en la noche. En esa sinfonía cósmica percibo tu sello de Rey Supremo. Cada órbita atribuye su armonía a tu batuta. Cada destello encuentra su propósito en tu designio. Y sin embargo, el mismo Rey que contabiliza la cadencia de los cuásares, conoce también la historia de cada célula que palpita en mi cuerpo. Esa simultaneidad de majestad y cercanía me deja sin aliento y al mismo tiempo me lo devuelve renovado. Respiro hondo y declaro con humilde osadía que tuyo es el reino y por gracia también mi herencia. Tuyo es el poder. Lo afirmo no como mera teoría, sino como certeza, nacida en el crisol de mis batallas. He visto tu poder en la brisa que partió mares, en la roca que sacó agua, en la tumba que se abrió al tercer día. He palpado ese poder en mis propios desiertos, cuando la oración parecía un eco perdido y de pronto se tornó lluvia, cuando la puerta se cerró y al girar descubrí un pasadizo que no figuraba en mis mapas. Tu poder no atropella, sino que se despliega con la delicadeza de quien entiende la fragilidad de la arcilla. Es poder que rompe cadenas sin destrozar muñecas, que destrona gigantes sin postrar la dignidad del caído, que enciende hogueras de fe en la noche más, negras sin consumir la esperanza. Pero
Padre, si el reino y el poder me extasían, la gloria me sobrecoge. No es la gloria estridente de los reflectores humanos ni el brillo efímero de los trofeos que se oxidan. Es una gloria suave y contundente a la vez, parecida al resplandor que inundó el rostro de Moisés al descender del Sinaí. Esa gloria es fuego que calienta sin quemar cuando el alma se siente invernal. Es luz que orienta sin enceguecer cuando el sendero se oscurece. Más aún tu gloria es contagiosa. Se adhiere al carácter de quienes te contemplan, como el oro que reviste el interior del templo hasta que todo destella reverencia. Así, Señor, cuando proclamo la gloria es tuya por los siglos, me comprometo a ser reflejo, no protagonista, a dirigir los aplausos al trono verdadero, no a plataformas pasajeras. Y, paradójicamente, al asignarte toda gloria, encuentro libertad. Ya no cargo con la necesidad agotadora de impresionar. Ya no temo al anonimato, ya no vivo pendiente del veredicto ajeno. Soy tan solo un espejo pulido por la gracia, orientado hacia la luz que jamás menga. Padre soberano, tu reino, poder y gloria, ¿no? Se limitan a la liturgia dominical, ni a los grandecitos espirituales. Descienden hasta los pliegues del ordinario. Cuando un padre se arrodilla para atar el zapato de su hija, allí brilla tu reino. Cuando una enfermera sostiene la mano de un moribundo y le susurra palabras de consuelo, allí palpita tu poder. Cuando un joven renuncia a una tentación secreta y elige el camino estrecho, allí resplandece tu gloria. Cada acto, si nace del amor, se convierte en vitral que filtra tu luz de maneras que el mundo quizá no registre, pero el cielo aplaude con júbilo. Permíteme entonces, Señor, ser embajador de este reino invencible, que mis decisiones económicas, mis conversaciones, mis votos, mis clics, mis silencios y mis canciones lleven el escudo real del Cordero. Que al escucharme la gente perciba acentos del reino, que al verme descubra gestos moldeados por tu poder, que al recordarme advierta aromas de gloria que señalan más allá de mi nombre. Y si en algún momento la fatiga o la duda me tientan a rendirme, trae a mi memoria que no soy colono de un dominio cualquiera, sino ciudadano de una patria inconmovible que se cierne sobre el tiempo y lo trasciende por los siglos de los siglos. ¡Qué ancla para el alma en medio de vientos cambiantes! Guerras levantan imperios y los derriban. Ideologías entronizan héroes y luego los olvidan. La moda sube a la cúspide aquello que mañana desechará. Pero tu reino conoce decadencia. Tu poder no merma con el uso. Tu gloria no se desgasta con la exposición. Esta certeza me concede paciencia para sembrar, aunque no vea la cosecha, coraje para resistir, aunque el marcador parcial me declare en desventaja, serenidad para envejecer, sabiendo que cada arruga es arrullo de eternidad. Padre amado, al declararte Rey eterno, reconozco también mi pequeñez finita. Soy polvo animado por tu aliento, un soplo entre dos silencios.
el del origen y el de la partida. Pero, oh sorpresa, ese soplo importa para el plan infinito. Mis horas insertadas en tu kairos colaboran con la sinfonía de redención que estás componiendo. Cada sí que pronuncio a tu voluntad. Cada no que sostengo ante la tentación. Cada gracias que brota aún en la noche oscura es nota que enriquece la partitura. Que esta proclamación final no sea conclusión, sino preludio, como el sacerdote que cierra la liturgia y abre la misión. Así quiero salir de este tiempo de oración. Los labios aún perfumados de doxología, las manos dispuestas a la faena del reino, los pies calzados con la prisa santa de buenas noticias. Sé que el camino continuará. Vendrán otros valles, otras cumbres, otros amaneceres, pero ya nada podrá persuadirme de que la historia es azar. Mi rey gobierna, su poder actúa, su gloria vence. Padre, sello en mí, memoria este canto de soberanía. Si mañana la crítica arrecía, responderé, tuyo es el reino. Si la escasez aprieta, confiaré, tuyo es el poder. Si la enfermedad debilita o la muerte ronda, proclamaré con voz, temblorosa pero firme, tuyo es la gloria por los siglos. Así cada circunstancia se convertirá en púlpito que amplifica la verdad suprema, que el universo tiene rey y se llama el Señor, y que su corona no caerá jamás. Y ahora, con los primeros tonos del atardecer proyectándose sobre la tierra, me dispongo a pasar del silencio de la oración a la música de la acción, llevando en el corazón esta triple certeza, reino, poder ipsilon, gloria, divino, compás, que marcará el ritmo de mi servicio cotidiano hasta que un día la fe se convierta en vista y contemple, cara a cara al Rey, cuya soberanía hoy anuncio. Padre amado, ahora cierro mis ojos un instante y repaso las escenas que dejaste grabadas en la retina del alma. Veo la luminosa certeza de que tu trono elevado no impide cercanía. Escucho el eco de tu nombre más dulce que el rocío sobre el desierto. Percibo el contagio de tu reino obrando en gestos simples. La taza de café que se vuelve sacramento, la palabra amable que quiebra la dureza de un corazón reseco, la honestidad cotidiana que denuncia la corrupción sin estridencias, la risa limpia que destierra sombras. Recuerdo también la rendición de Getsemaní reflejada en mis propios miedos. Cómo descubrí que tu voluntad, aun cuando parece poda dolorosa, garantiza cosechas que yo nunca habría imaginado. Traigo a la mente el aroma del pan humeante, compartido con los hambrientos de cuerpo y espíritu, la brasa de tu perdón que cauteriza culpas y sutura heridas, la armadura de luz con que me vistes para que ninguna tentación me aparte del camino. Finalmente contemplé la estampa majestuosa de tu reino imperecedero que convierte cualquier noche en prólogo de resurrección. Con todo ese caudal de experiencias elevo mi voz y la fusiono con la sinfonía de los ángeles y los
santos. Gloria al Padre, gloria al Hijo, gloria ao Espírito Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre bueno, deposito en tus manos el día que recién amanece. Que las horas transcurran como cuentas de un rosario vivido, cada una impregnada del sí de María, del arrojo, de Pedro, de la ternura de Juan. Que mis acciones pulidas por tu gracia confiesen sin palabras que Jesús vive y reina. Sí, me pides sembrar. Sembraré confiando en la lluvia. Si me invitas a cosechar, lo haré con manos generosas. Si me ordenas esperar, aguardaré cantando, porque tu fidelidad no conoce demora. Reaviva la fe de quien escucha esta oración. Que el cansado descubra nuevas fuerzas. Que el que llora sepa que sus lágrimas son semilla de gozo. Que el que duda escuche el susurro, no temas, yo estoy contigo. Y que el que se siente insignificante recuerde que un granito de mostaza mueve montañas. Convoca a cada oyente a ser antorcha viviente, a quemar miedos con la llama del amor, a disipar tinieblas con la luz de tu verdad. Permite, Señor, que el eco de estas palabras retumbe más allá de la pantalla que se cuela en cocinas donde bully la vida familiar, en oficinas donde la presión arrecia, en hospitales donde la esperanza se viste de bata blanca, en cárceles donde aún hay sueños hacinados, que donde quiera que alguien susurre Padre nuestro, florezca una primavera de milagros discretos, de reconciliaciones largamente anheladas y oportunidades para servir con alegría. Hoy, mientras la creación entera entona su propio aleluya, el gorrión que trina, el río que danza, el viento que aplaude en los árboles, me uno a ese coro inacablamo, con voz y vida. Tuyo es el reino, tuyo el poder, tuya la gloria por los siglos de los siglos. Amén. Que cada amanecer me sorprenda renovando votos de fidelidad y cada anochecer me encuentre rindiendo cuentas de amor sembrado. Me abrazo a tu promesa. Yo estoy con ustedes todos los días hasta el fin del mundo. Con esa certeza me dispongo a caminar porque comienzo el día contigo, continúo en ti y lo concluiré celebrando tus maravillas. En el nombre poderoso de Jesús. Amén. Si esta oración encendió tu fe, regálanos un me gusta y comparte el video para que más corazones amanezcan con Dios. Suscríbete y activa la campana para recibir cada nueva reflexión. Te animo a escribir abajo tus peticiones de oración o tu testimonio de cómo el Señor ha obrado en tu vida. Nos uniremos a interceder y a celebrar tus victorias. Que la paz del Señor abrace tu jornada, que su amor sostenga cada paso y que la alegría del Espíritu renueve tu ánimo. Gracias por acompañarnos en esta oración matutina. Tu presencia es un regalo. Bendiciones abundantes hoy y siempre. Si esta oración ha sido de bendición para ti, no te detengas aquí. Haz clic en el video recomendado que aparece en tu pantalla para seguir profundizando en la palabra y fortalecer tu alianza con el Señor.
Cada enseñanza es un ladrillo más en la construcción de un corazón íntegro y agradecido. Que Dios te bendiga abundantemente. Música.